Wese avyagiye mw'ijuru. Haleluya! Ndabaramukije, ishengero ry'Imana, amahoro ya Kristo abane namwe. Amen. Uhoraho abagirire neza, Uhoraho abahezagire. Imana yatugiriye neza, yaturaje amahoro, iratuvyura, ituzana imbere yayo. Amashi menshi ku Mana. Erega Satani ntivyayinezeye. Haleluya! Satani ntanezewe no kuba turi imbere y'Uhoraho. Satani ntanezewe no kuba turiko turashima Imana. Kandi Satani ntawumenya, Satani ntawe uzopfa ubonye, uzoguma umubona mu bantu. Satani aca mu vyo yaremye. Haleluya! Satani aca mu byo yaremye, agaca mu byo yaremye, hanyuma akibonekeza. Haleluya! Agaheza agatera imidugararo mu bantu. Haleluya! Nashaka rero mu nkundire, ishengero ry'Imana, ndabakire muri iri jambo dusanga mu gitabo ca Mariko, ubutumwa bwiza bwa Mariko, igihimba ca mbere, kuva ku murongo wa 14 gushika ku murongo wa 15. Umusomyi mwiza asome Mariko igihimba ca mbere, kuva ku murongo wa 14 gushika ku wa 15. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Umutwe w'amajambo baravuga ngo: Yesu avuga ubutumwa bwiza, atangura guhamagara abigishwa. Yesu avuga ubutumwa bwiza, atangura guhamagara abigishwa. Ku murongo wa 14. Numvise ari urya mudamu ariko arabahamagara. Oya, ni Yesu, Yesu ariko ahamagara abatumwa. Yohana amaze gushirwa mu ibohero, Yesu aja i Galilaya, ababwira ubutumwa bwiza bw'Imana, ati: "Igihe kirashitse, ubwami bw'Imana buri hafi, mwihane mwemere ubutumwa bwiza." Aleluya, aleluya! Amen. Wicare, mukozi w'Imana. Ngo Yesu amaze kumva ko Yohana bamushize mu ibohero, aca ava i Galilaya, aja kuvuga ubutumwa bwiza, ababwira ati: "Igihe kirashitse, bene data." Aleluya! Bwira uwo muri kumuti: "Igihe kirashitse, igihe kirashitse." Yesu araje vuba. Aleluya! Igihe kirashitse, bene data, Yesu agira ati: "Ubwami bw'Imana buri hafi, mwemere ubutumwa bwiza, muheze mwihane, bene data." Aleluya! Igihe ngo kirashitse. Aleluya, aleluya! Ubu butumwa buragoye, ubu butumwa bw'ukwihana buragoye, bene data. Ubutumwa batababwira imigisha biragoye, ariko ijambo ritubarira ngo nitwiyeze, mu bindi byose ngo tuzobironka inyongera. Aleluya! Ubu butumwa ndazi ko buragora abantu, burabagora, kuko kwihana ni ikintu kigoye cyane. Kwihana birabagora, biratugora kwihana, kuko ishari n'inzigo biguma muri twebwe. Ariko baratwitiranya. Abaririmbyi bahejeje kuvuga ngo baratwitiranya. Ariko igihe kirashitse, ubwami bw'Imana bugira buze. Nsomera mu Byahishuriwe Yohana, Byahishuriwe Yohana 22, umurongo w'indwi. Ibyahishuriwe Yohana 22, ku murongo w'indwi. Ubundi acasomera ku murongo wa 12. 22 nyene, 22 umurongo w'indwi, Ibyahishuriwe Yohana. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Umutwe w'amajambo aravuga ngo iby'ukuza kwa Yesu. Ivy'ukuza kwa Yesu. Ku murongo w'indwi ngo: "Kandi ehe, ndaza vuba." Kandi ndaza vuba. Uza vuba ni Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Iri shengero Mpwemu Yera yatubariye ngo turyite ngo Yesu araje vuba. Haleluya. Amen. Yesu araje vuba. Mu Byahishuriwe Yohana haratubarira ngo: "Ehe, ndaje vuba." Haleluya, bandanya. Hahirwa uwitondera amajambo yavugishijwe yo muri iki gitabo. Hahirwa uwitondera amajambo yavugishijwe wo muri iki gitabo, iki gitabo ceranda turiko turakoresha, iyi Bibiliya turiko turakoresha. Erega ntibikiri ibicezo, bene data, ntukiri umucezo. Yesu araje vuba. Haleluya. Niwe avyivugiye ngo: "Ehe, ndaje vuba." Haleluya. Soma ngaho nyene ku murongo wa 12. Ku murongo wa 12 aravuga ngo: "Ehe, ndaza vuba, nzanye ingero kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze." Haleluya. Yesu araje vuba ngo kugira ngo agerere uwo wese ingero ikwiranye n'ivyo yakoze. Haleluya. Niwe abivuga ngo: "Ehe, ndaje vuba." Nawe rero niwirara, mbega turi.